Yebono sana daktari igona agente kuna gukora utafiti yake kumanyana na kinyangi guchikoba mumina nara akuru kusabina mukwani ngo daktari bwaibire buja tatambi yole akuru ku daktari omuntu daktari omuntu yebono enyangi yitu abire no magoko tutogete tokore enyangi yoke gusigie ito erore kanisa obuchi yebono eyire ngija nandere ya masikani amaja kabisa urasikwe eso gutachana baka mwana gasinini usikiruru musacha bwense no nyare kumweresa na ngaki umwana yako chikokora enyangi binokera kende kweresi nyangi usogota kwa na Nairobi konekera guchikokora no tuli no bukano tuligirire tumune nyangi ye okoru yeke busi nande ntotereria twechoke oreme ni yagende busi mbiya mono okay itangani bya mono asingencho abwairire buya ndagete toire libageriga ototebina ngaki nyangi ejege kuru yaga koliru nunyare gutweresa nakiyaga koru na saba na babono bagochigo ba mwiri gochigo koli nyangi nekyura nyare ko bagogo tokonya asibiranga gusina kiyaga kolibu ina bonda wotebi yebona karumu murekara arurige sarata gochikunyoma isarate bono ngai isarate sebaringe kulisia utumirunga agenda chikunyoma ba no gisarata ali sebali kulisiru sana umanya kuruororo utompisibani yato isigani onyore rumwiseke ekera nyore rumwiseke bagenda sobo mumuroria yani sobo mwiseke bachikororana ekera baroranire bagenda ororoni isigani yabaira barorana bagenda onye maroba ni kurara ringi urara maroba bachikorana bayibuli na baruba kore abamanye n'umwana witu ngosoka ari bona agende kuwajinya. Okay, ekero umumura nero gutumesigani mumuru gutuma banda sobo muiseke nakibago ekero bakonda sobo muiseke nakibakuye banga ekero bakonda sobo bakonda kuna abamuralinde ba abakonda nabagisangi bayo yo guchikonyo bachikororana n'umwiseke uyu bagisangi bachikomorora n'umwiseke uyu uri abaiseke bamwabo bachikomororera umugako utakumonye ekero mumura kwimuka kwanda sobo muiseke nakibago ikomochi nkibabwena tokokora gusinkibabwena tokubuguria mbali kuburi kende yonsi ikinyimbo bakuri bachiro bokorende abamura mukuburi bari kinyimbo omumura uri omunyomi nguri yari nyimba gukira omumura omumura kare oyo konyoma bona rero kubuguri nyimbo bweka nabo bari kubuguri kare kinyimbo bachira sobo muiseke karo bakire sobo muiseke patene na bwijonye marwa amenya koboke uwa uchinyumba onyata kieti umuiseke ngoro nande nabako baseri agenda so kwa kusesiko arusie vumbi oro bakore bakore so ekero baikire nyumba ngaki bara abanyene iso muiseke gose iso mumura gose nyino mwe nakibakora bakora bamanye na asaba muraba bacha nguko tageto mwe nakibakora bamanye one kera bachire nisiganiri iko baira bakanga ekera ya bairire n'umwisike nera rende otegi bunisigani na iso motegi n'umwana wanonye kwaso watakire kogenda ryao bono iga babo chanka bacha baro kera baroranire umwisike onyogo kibunu mumuroria ubabokya otegi abaisike bandi bababokya ukinyumba ine kera baikirero babororo abageni rende bari no magoko na ise na warari n'abagisangi bari na mina mwari bacha rende basoa nyumba kera basoire nyumba iri babo tukorosera buye ndagera bamanya gukwana ntukurari ndagera gatwacha igaiga twacha obachegega ntukurari ndagera mugukwana igobona mangana bikakore shukrani zangu kwa taifa la Kenya umugwate umusani oyo gukwanira ya turugobano yo kunyoma nabwato umuseki umukumuruka gusene umuimari oye yes basi nero kumukwanira tari yero gukwana ndiba muri nyumba so no mwise kunyo naligeti oyo okoteba bono mumuronya tatangi tikokwana mwise kakwana kundugaira bono nore mwate nyumba
entutagete tumanyane nabo segie ndera abe iga ntumanya buna na turi nyumba tumanyane one kere mukumanyana abaibuli basiyomere kuru nyumba abaibuli bano bo muiseke basiyomere kuru nyumba gabakirete na tatu mwabere gari yeta yaya kirete aba bakisangi bane ngina muiseke gabaligirete na ati gaturarunango uyo chagugwege jabero bae ingocha omumuru oyo chakunywama nabo bakuru kunati turarurango bacha igabige tabiro basi wakumanyana ekero bakirire basoire kumanyana birikare n'ebinanda byari kubuga bono nubukana bono nubukana basa wakumanyana okay ekero twachakire kumanyana esinari bakarosirie erunguri barete erunguri ekero mwamanyani ekero motarachiko ekero mwamanyanire marieta nagero nguri yegoche bwana erunguri mutarachi kumanyana tutaramanyana marieta umwise kana mumura nkobori mukisangira nkobori ari ntutagete tumanyo umumuru cyakoseta iganga ekera tebibwe mwakora kurwa sense moya baiseke nero kobori okay ntutagete tumanye bona tutagete kumanya uriyo cyakoseta koseta na kukunyoma na kukunyoma okay uriyo cyakoseta asi basi mwasoko kumanyana bona ekera mo kumanyana bateba marieta abagota marieta bonse lakini oria amarieta na ateba munde yumo manyeta okay ekera bakurire bamanya goteba bona tutagete tumanya uyo takoseta iga nona abaibuli bamanya na ingo basi ngoria rwari nyumba runguria ngokonyereta bona runguria na bara ere gumo umwisikaire guko rwari nyumba mwisiko yo kunyomu bona none umwimari oja na bakunyibwata kurwaria aere ri umwisiko yo kunyomu basi mwisiko lya nyebogori umwisiko lya tije ni abere igesanda useke mu egetaba onyo omonyera kera amonyeire mwamanya koino temoka ayebono ntote bari ayebono no uri umusubati numumuramba manyererane karemba ari kumanyerani ba esigani uke goja go gwakora ki wajikorete na bora arete ruri mongonu rinde igo utamaitinga bano umanya ko imuka renda okora ekera imuki nisiko yumanya ko turwari gari radio esari ngenyasi ogenda obamanya goteba umuyimari otabona oyo chakoseta iga noyo mwisiko yumanya ko gwakora wale yo musacho mwaere ngoria ko musibye musubati uko musibye nabaibuli nabo bali abaibuli bono abaichuire rero waiga bamurigereria nako musibye onekera musibiri bamenya gokora ki bairiria ni mamu mwabo nyabanjanite bairiria naso abamurana barungu bukiba na abamurana barabu babuye bitu na obukano bona bakosoere ne twamanya ku gotera ari kabisa kera mwatengirire indagere yamenya mwaso tuarage tuakura tuagenda kera mwatire mugo ikasino mumanye ko tomesigani echa gotegia baigana muji itukogete mugenda mutukorora imotino kiato ikimotino baje saba baje tukobarora korora umuki yana mutukora kimori kiroro mare bagenda rin baikororo balimba kakembe imbaligireti na tikatorore kore abunego bachi tarinde mutara kigoswa nyumba iki bali bacha kumana kyombe babagotende na siga simbago babagotende na siga baboke uja ekera baboke uja isigani yaba isomba otebyo isigani na barete bagoitu babairuchi keita bajikora korora ni kyombe barore kyombe lakini siku hizi yaro ni chibesa na barora baiga bana bakongenda bakwane ke untu mubabarerane ndekera banjiranire onyo mwisi ko somete onyo muno umuga ko somete no bakwane nengo yabo bakare baibwana onyo to ko musubati na somete numumura kero kene na somete baibwana na amanya kurwaria baboke ujanyo nyumba
bagenda girororo kana na magwa gatereki ekera terekwa yabekwa amagwa yabekwa mate ata iwe umuntu basaho goro kuno ekera banyure go baisanire bamanya kubwo bayigwenda gira ndagira ekera bani aba murambara obakite gusaba bamanya goteba bagako bali babatene ndagite bono tuerese nakiboni nyangi gukibokorwa ritanga ntwamanyire naki bako murako ndasobo moiseke ngiabwenete gokora nakiagapoko ebunyumba nakiakwariganigu nakiagokoru bono naki nyangi guchikubwatanigu wone nyangi ekere guchikuchaka nayore mumura kwanyomire no moisekare mena nanyomire bono moko ndasino ilikiombe kiagendete onye ne yebitinge abamura bamanya kurigwa kurusobo mumura bamura kurusobo mumura ya bamura bari basisete abamura bayikindira benyamene na sobo mwiseke bari ya abamura bamanya kuirwe getigete barwana kinyamene baguitana bakorwana kinyamene kinkomoyo gwake onye sobo mwiseke ogwakanze eriyo rusubusobo mumura koreki egendo onye sobo omumura yakanse eriyo rusobo mwiseke koreki egendo ekere yagendira ororo igo bono bagoka batenga twabuyire bonekera babuyire bagenda amura bari bagenda naba bagenda nando nyambarete tingombe eria bamura bari mbagosuka nasobo mwiseke mbago pakeji che egote muki ari amura bakubujuju igo bono nyangi yabe igo bono ni chagete igo bono ya igo bono na mandarishi okay ekiragiri nakikigucha ime bono kiragiri bono nkirachi bono ekera banyorire bo eki omumuroria ukiuri yekiore ne smart ekiore ne kintu kubi komotu ekiore ne smart ebikiri kinsendo kibikire mutu ne smart ni nyero ne smart ni kiore bono ekera barigirie ebintu ebyo bamanya kurwa bakoraki umanya kuimoka umuro imoka inyangi yakiko kuitagusa umusiki kare itagusa umusiki bamanya ute kare itagusa bagenda babakira bamura bamura bono bakura sobo umusiki ngibakorare mambi bakiko soki inyangi yakoreki bono bakonda sobo umusiki bakikorare bakibarare okay ekitamu cyamanya bakorwa uyo numumuro uisaransete ero egase irigo abara abantu no abara bakorewe ekigusi kinyangi kigusi yemboli na berache enyenyu ndugete ekonyenyu onye teriro bera nyangi na bitrete nabora abenyomba ari nona amatukata emboli nke ko twale bera emboli ko bere timbere kikwaro kinaki abana abaitu na basetanire iga enyasao ko lire gakone emboli yake ni timbere waigu igo bono igo inki ine nyangi bone bwatiri nyangi bwatiri yekugusi bas ekere ya beire baigo abomo os emboli ya nyanyonya tabetingire mumura no bino getaria ucyandike ne kiore ne smart igo cyakoma buya umanya guikanya ukigenamba umanya kubuwa kare bakare muna bakore kigusikia bagusina kiarengi kinyangi kiria mwaterera mwaragererwa mwakora mwasoka mwagenda uyu mwise ko rigirie umwana getenyaruka mumura no karigetie umumura ogenda njiro turi kwairwana ibintu kwasokire no musubati uyo aitabire tikinga bari ogenda guikaria okomera urute bandonse okira kiri abura musorana twakati oja bwanja kwa muhebese osuka ogokorie gasi gogoja guikanga ne kiore kiria one smart wa herire basi igo na bibu ikaine siku isi ni ribakorete suguri bakorete suguri no burange mwana gokori gunjira ngabe na binga igo okay basi umanya kurwo akere guikirenka bona ayo mumura wakino no mudi akari one sama ngana akari nyumba yi nyumba mama ngana akari ubekire iyo ne
iyo mubekere muisa banske marambure damakuru esaba iburi bayo mumba emburi yamanya gocho warambure damakuru akirete kiri umusubati akakiri yamanya kwanyenyerwa ese muri kweguri yachincherwa ese muri iguru murambure damakuru bana ayabana ko mukirete kiri nubwate bintu biri autorakara turabitura basi eso maji yembegete ne kero nubwate wamanya kurwo yanyenywa yachincherwa maguru ino iguru onyo utakiri nyangi eyo anyibwate buya akore bwese yo singi macha koro yanyenyerwa taitere tumacha ese muri emburi eyi echintwe kendega nyangi tere igobana kara emburi yanyenyuru itera machi ese muri ase tole aba muri abagotenga batenga bokana buntu kwanto kubyobokana aje bikone birakora kana nibya bakobokana bagoka baba no mogoko nada warsi bini nyangi una koyando bokana mbubenta kuna kobo Watu kuna kogende binte tuaterera baro no rukarirye yitera maji sama guru yo mwisi awu guru no mwiseke ari go mogoko ko baumuya ine tuko yaone ne koreka ki ne sembe yaone ngiyere use tuko yaone ngiyere tuko yene kwa beri basi mwako urarinde mwamanya kubo mwabali na umura abonye mpaka mande mumanya ko tawo mumanya ko bisibwe ibintu bibiri umura abo ke wagenda so agenda mwanya numuryo wayiguri umuyimari amanya ko koko igo nabayanga okoru nabeka okoru bakayayera inyangi nabekuna bocha igo tenge ya lero chikanisa nabayanga okoru ngo bekirwa ringe bitinge basi alibono ekara ya kori koni use itira mache ali sobo nati metibwe sobo musubati entimiget intimingento intiminere yaba gusi ngurugete ngesugutu intimiyo na bakonyima utubikerwa n'ibintu gete ayibiti oko amago ono go ikasobo umumura nwago tukutimirwa buya arigerwe kinuba emburi eria korete bikonese bare etandurwa mabuya etanduru kinuga buya kietigwe bitinge kinterekiria kietigwe buya bas mambio gosoka anye no muisi ko gosoka ukiabunere bamura na bachorete bamura igere igo na bainyorete igo nyangi yeri ya eri biyamon ino mumino kuruku Sabina kurikisemu cyabo gututu nanje mumpinya mu buryo bukano biyamon asante